Radio San Gabriel Digital. Radio San Gabriel wakicht'aniwa. Anat'aw, anat'aw. Yatiyawinaka, yatiyawinaka. Provincianakasata, El Alto markata, taqpach Bolivia markasata, ukhamarak anqax markanakata. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Tengan ustedes muy buenos días. Bienvenido a todos los fanáticos del deporte y bienvenido a todos los que nos escuchan a través de nuestras redes sociales. Aski alwakipanay taqinitakisa, munat markachirinaka. Mä urumpi purt'anitaskaraki Deportivo Aymara wakichäwimpi. Nayrïr uru qallant'arakiñäni, jichhüru lunes urunqhakiraktanwa. Jichhüru yasta qhawqha urunakasa makipt'awaskaraki, akasti 24 urunakawa makipt'awixaraki, Willka Kuti phaxsita, munat markachirinaka. Ukhamata sapürunjama makipt'ataskaraki, sapüruwa yasta kunanakas utjaraki, taqi ukanakampisa yaqhip markachirinakaxa phuqt'apxarakpachaki. Jichhasti yasta wasüru warüru yasta campeonatos ukanakampisa anatt'awinakampixa sarant'apxarakpachatawa, khitinakasa yasta wayn tawaqunaka, jisa, jupanakawa sapa fin de semana uka urunakaxa anatt'awin yatipxaraktanxa provincias tuqinakanxa. Ukhamaw aka urunakaxa makipt'awayapxarakpachata, munat markachirinaka. Jichhürusti kunanakatsa aruskipt'awirakiñäni. Jichhürunakaxa yasta anatt'awinakaxa utjawirakïnwa. Jisa, wasüru warüru anatt'awinakanxa walja tamanakawa anatt'awayapxaraki. Copa División Profesional uksa tuqitwa jikxatt'awirakiñäni. Ukxarusti Liga Fútbol Profesional jornada 20 ukanakampisa wasüru warüru qallant'awayapxaraki. Uksa tuqitwa yatxatt'awirakiñäni. Ukatxa yasta anqaxa markankir anatt'irinakasa, noticias uksa yasta walpuni arusitaraki akaxa Leo Messi uksa tuqit. Uksa tuqitsa yatxatt'askarakiñäniwa. Jichhakucha qallant'arakiñäni Deportivo Aymara wakichäwimpi. Ukhamata qallant'askaraktana Deportivo Aymara wakichäwimpi. Pachasti jank'akipunirakiwa jalaskaraki. Mä juk'a pacha chikancht'asiwirakiñäni, munat markachirinaka. Jichhasti Copa División Profesional uksa tuqitsti kunjamakisa sarant'ataskarakixa, yasta pasiritwa qallant'awayapxaraki, akasti, akaxa jornada 5, fecha 5, jisa, ukanakampiwa anatt'awayapxaraki. Pasiri, akasti 19 de julio, uka uruwa anatt'awayapxaraki, ukxarusti 20 de julio, uka urusa anatt'askapxakïnwa. Jisa, akasti yasta akaxa con miras al título sasinsa yaqhipanaka sapxaraki. Ukhamata, khitinakasa anatt'awayapxarakixa yasta pasiri, akasti 19 de julio, uka urusti anatt'awayapxarakiwa akaxa Libertad Gran Mamoré, uka kipkaraki versus Wilstermann. Jisa, jupanakarakiwa anatt'awayapxaraki. Uksa tuqinsti khitirakisa atipt'awirakix, munat markachirinaka, uksa tuqitsti atipt'awirakiwa akaxa Jorge Wilstermann. Jisa, juparakiwa atipt'awiraki. Pä gol jaqunt'awiraki aka Libertad Gran Mamoré uka tamarux, munat markachirinaka, khaysa akasti Beni uksa tuqinwa ukhamata anatt'awinakampixa sarant'apxaraki akasti Jorge Wilstermann ukasti como visitante sarkasinxa anatt'awinakanxa atipt'aniwirakiwa. Kimsa punto apst'aniwiraki uksa tuqinxa, munat markachirinaka. Ukxarusti Oriente Petrolero, jisa, ukaxa anatt'awirakiwa akasti versus Royal Pari. Jisa, khaysa Ramón Aguilera Costas, jisa. Uksa tuqinwa yasta anatt'awinakampixa sarant'apxaraki. Uksa tuqinsti atipt'awirakiwa akaxa Oriente Petrolero. Jisa, Oriente Petrolero juparakiwa atipt'awiraki, pä gol jaqunt'awiraki aka Royal Pari uka tamaruxa, munat markachirinaka. Ukxarusti Real Tomayapo ukasti anatt'awirakiwa, akasti akaxa versus Bolívar, jisa, jupampirakiwa anatt'awiraki. Uksa tuqinsti khitirakisa aynacht'awirakixa akaxa Bolívar. Jisa, ukarakiwa wali uñch'ukitaraki kunatixa aka conjunto Bolívar ukanakasti nayrarurakiwa sarant'askapxaraki. Ukatwa yaqhipa markachirinakax wal uñch'ukipxaraki kunatixa nayrankapxaraki jupanakaxa. Equipos paceños jupanakawa walpuni wakist'asipxaraki anat'äwi tuqitxa atipt'añataki. Jisa, juparakiw jichhaxa aynacht'awayxarakitayna. Jisa, ukhamata khaysa Estadio Cuarto Centenario uksa tuqinwa anatt'äwinakampixa sarant'awayapxaraki, uksa tuqinsa aynacht'atakiw jikxatasiraki. Real Tomayapo jupasti atipt'awirakiw. Akasti por el grupo Serie A. Jichhasti por el grupo Serie B ukansti anatt'awirakiwa akaxa Guabirá versus Palmaflor. Jisa, juparakiwa anatt'awiraki akasti Guabirá ukasti como local ukhamawa anatt'äwinakampixa sarant'awiraki. Uksa tuqinsti khitirakisa atipt'awiraki akaxa Guabirá. Conjunto Azucarero juparakiwa atipt'awiraki akaxa conjunto akasti Palmaflor juparurakiwa atipt'awiraki. Aka Palmaflor ukasti janikirakiwa nayriritpachxa anatt'äwinakanxa atipt'äwinakampixa sarantkarakit. Aynacht'atakiwa jikxatt'asiraki munat markachirinaka. Ukhamakiwa akürunakanxa aka Copa División Profesional uksa tuqinsti anatt'äwinakampixa sarant'askapxaraki. Ukxaruxa anatt'äwinakanxa sarant'awapxarakiw akaxa Real Santa Cruz versus Strongest, Albinegros jupanakarakiwa anatt'äwinakampixa sarant'awapxaraki khaysa junt'u markana, jisa, uksa tuqinwa anatt'äwinakampixa sarant'awapxaraki Estadio Gilberto Parada. Jisa, uksa tuqinwa anatt'awapxaraki. Uksa tuqinsti janikirakiwa atipt'äwinakax utjkarakinti. Jisa, ukhamata akaxa Strongest ukasti nayrarurakiwa akaxa torneo local uksa tuqinsti tabla de posición uksa tuqinsti jikxatt'asiraki. Aka Copa División uksa tuqinsti ukhamarakiwa nayraru sarant'askarak ukhamata, jupasti como visitante sarkasinxa jupaxa mä empate ukampiwa apst'aniwiraki munat markachirinaka. Ukhamakiwa akürunakanxa anatt'äwinakanxa sarant'ataskaraki aka Copa División Profesional uksa tuqitxa. Copa Tigo sapxarakiwa munat markachirinaka. Uksa tuqinwa anatt'äwinakampixa pasiri akasti viernes ukürunakawa anatt'awapxaraki, jueves ukürunakawa ukhamata anatt'äwinakampixa sarant'awapxaraki munat markachirinaka. Ukxarusti akaxa Serie C uksa tuqitsti khitinakasa anatt'awapxarakix. Nacional Potosí, jisa, juparakiwa anatt'awiraki uksa tuqitsti, akaxa Blooming uka tamampirakiwa anatt'äwinakampixa sarant'awapxaraki. Khaysa Estadio Víctor Agustín Ugarte uksa tuqinwa anatt'awapxaraki, uksa tuqinsti Blooming, jisa. Blooming ukasti atipt'awiraki como visitante, jisa, yaqhip markachirinakax wali musphata jikxatt'asipxaraki, kunatixa Blooming ukasti yasta aynachatwa mistaniskaraki. Kunatixa akaxa peligro en descenso ukampiwa sarant'askarakini, jichhasti yasta t'ijtawayxarakiwa, ukhamata anatt'äwinakanxa sarant'ataskaraki. Ukxarusti Universitario de Vinto, Always Ready, khaysa Félix Capriles uksa tuqinwa anatt'awayapxaraki. Uksa tuqinsti khitirakisa atipt'awiraki. Janiwa atipt'äwinakaxa utjkänti munat markachirinaka. Always Ready ukanakasti khitinakasa hinchadas ukanakapta, jupanakasti askinjama yasta walpuni ch'amañcht'askapxaraki aka conjunto Always Ready uka tamaruxa. Uka tamasti yasta mä empate ukhamaw apst'aniwiraki khaysa Cochabamba uksa tuqitxa. Pä gol jaqunt'awiraki. Aka Universitario de Vinto ukasti pä golraki jaqunt'awiraki, ukhamata sarant'askapxaraki anatt'äw tuqitxa akaxa. Akasti jornada 4 ukampi, jornada 5 ukampi anatkasinxa munat markachirinaka Copa Tigo uksa tuqitxa, ukhamata anatt'äwinakaxa utjaraki munat markachirinaka. Ukxarusti jutirinakanxa anatt'äwinakaxa utjarakiniwa. Akasti Serie A, Serie B, Serie C, uka kimsa t'aqaruwa t'aqataraki. Ukanakampiwa anatt'awayapxarakini jutirinakataki, jisa, akasti 15 de agosto ukürunakawa anatt'awayapxarakispa, jisa, yasta. Akaxa mä qhawqha urunakampisti niyakirakiw aka phaxsixa tukt'ayxarakiñäni. Jisa, ukhamata yasta anatt'äwinakaxa niyarakiwa tukt'ayxarakini munat markachirina. Ukhamata akaxa jornada ukanakampisa sarant'askapxaraki. Akasti jornada 6 ukampiwa chikancht'asxapxarakinixa. Jisa, uksa tuqitsti khitinakasa anatt'awayapxarakinixa, akasti Real Tomayapo versus Oriente Petrolero, khaysa Cuarto Centenario, uksa tuqinwa anatt'awayapxarakini jutiri 15 de agosto ukürunakaki. Jisa, ukhamatwa uküruwa qallant'apxarakini jutiri phaxsi, jisa, jutiri phaxsi, akasti 15 de agosto, 16 de agosto, ukakamaw anat'apxarakini, jisa, ukhamata. Ukxarusti yasta akaxa, 9 de agosto ukasa, uka anat'äwinakampixa, uka phaxsinwa, akasti uka urunwa anat'apxarakini, jisa, uka urunwa, akasti 9 de agosto, uka ururakiwa anat'apxarakini, akasti por la Serie B, jisa, por la Serie B uka uruwa anat'äwinakampixa qallant'apxarakini, akasti The Strongest versus Aurora, jisa, jupanakarakiwa anat'awayapxarakini jutiri 9 de agosto, uka uruxa, munat markachirinaka. Ukxarusti por la Serie C, uka urusti qallant'apxarakiniw akaxa, akasti el 8 de agosto. Jisa, yasta jutiri semana, yasta 8 de agosto ukankxarakiñäniw, munat markachirinaka. Ukhamatwa phaxsinakasa mäkirakiwa mäkiptawayaskaraki. Khitinakasa uka uruxa anat'apxarakini, khitisa qallant'awayarakini akaxa jutiri, akasti jutiri 8 de agosto uka urunakaxa. Uka urunakasti qallant'apxarakini akasti Universitario de Vinto versus Nacional Potosí, khaysa Félix Capriles, jisa, uksa tuqinwa anat'apxarakini, jutiri 8 de agosto, jisa, uka urutwa qallant'apxarakini, 8, 9, 10, ukxarusti yasta 15 de agosto uka urkamawa anat'äwinakampixa sarant'apxarakini. Ukhamatwa wakist'ataskaraki akaxa mä fixture ukanaksa apt'apxaraki, akasti Copa Tigo uksankirinakaxa, munat markachirinaka. Ukhamatwa anat'äwinakampixa sarant'awayapxarakini, munat markachirinaka. Ukhamatwa yatxatt'askaraktana, munat markachirinaka, jichhasti yatxatt'awarakiñäni akasti torneo local uksa tuqitxa. Khitinakasa aka urunakanxa anat'äwinakampixa sarant'askapxaraki. Jisa, akaxa wasüru warüru, akaxa pasiri sábado, jisa, sábado 22 de akasti julio, uka urutwa qallant'awayapxaraki anat'äwinakampixa. Jisa, khitinakasa anat'awayapxarakixa, akasti anat'awayarakiwa Nacional Potosí versus Aurora. Jupanakawa anat'awayapxaraki, kunatixa aka Nacional Potosí uksa, ukatamasti tabla de posición uksa tuqitsti nayrankarakiwa. Jichha kuns kamacht'awirakix anat'äwinakan. Atipt'awiti, janikirakicha, uksa tuqitxa yatxatt'awirakiñäni, jumankarakiwa jilata Grover. Así iniciaban las acciones con el arbitraje de Ivo Méndez y con la primera aproximación que venía del lado de Aurora, que tuvo la más clara de todo el partido apenas en el tramo inicial con esa arremetida del jugador Blanco con el Chocolate que no se animaba a pasarla al segundo palo, donde aparecía en solitario Reynoso. Le había ganado la espalda bien el Chocolate, la buscaba Áñez, que había quedado en el camino, pero se terminaba equivocando haciendo la individual. Bueno, atentos con esta jugada, parece intrascendente, pero miren lo que iba a suceder. Primero es la mano de Pros, que iba a invalidar todo lo que había pasado, empujón, y cuando ya la pelota no estaba en disputa, cuando la infracción se había marcado, cuando prácticamente poco había pasado en la jugada, Michele iba a tener una imprudente acción que iba a determinar como prácticamente el desarrollo del partido. Este patadón para el rostro de Martín, la jugada iba a ser revisada en el VAR y la expulsión en el minuto 20 para el jugador de Aurora. Bueno, aquí la más destacada de la etapa inicial con un Víctor Cuéllar que de media distancia empezaba ya a exigir a David Akologo y en el descanso sin goles empezó a crecer ya en la etapa complementaria el equipo de Fabio Robatto. Córdoba, que ya estaba en el campo de juego, se animaba al remate de primer palo. Acá quien aparecía era Gustavo Cristal, lo que también había sido parte de las variantes otra vez de Víctor Cuéllar, que por segunda vez en el partido encontraba un disparo de media distancia y con destino a la puerta otra vez Akologo, como ya había pasado en la etapa inicial. Con más situaciones que pasaban en el compromiso, Aurora fue muy disminuido después de la expulsión en ofensiva, porque había sido quien proponía hasta ahí, y esta fue la más clara que llegó a tener prácticamente en todo el partido, desde la que habíamos visto en el inicio del resumen con el cabezazo de Ballivián. Pudo haber tenido alguito más Nacional, pero las indecisiones empezaron a crecer en el equipo Rancho Guitarra, que vuelve a ceder puntos de local como lo había hecho en Copa con la derrota a mitad de semana y el 0-0 que no se movía en el Víctor Agustín Ugarte entre Nacional y Aurora. Nacional y Aurora firmaron un empate sin abrir el marcador en el partido correspondiente de la fecha 20 de la Liga Fútbol Profesional. Uksa tuqinsti anatt'awinakanxa, ya está, akaxa pasiri sábado uka urunawa anatt'awayapxaraki, uksa tuqinsti janikirakiwa golsa khitisa jaqunt'asiwipxi. Mä empate ukham apt'awiraki conjunto Aurora. Jisa, jupanakasti wali kusisita jikxatt'asipxaraki. Kunatixa Nacional Potosí ukasti, ya está, taqi akasti tamanakawa juparuxa, ya está, walpuni jasxartayasipxarakini. Kunatixa nayraruw sarant'askaraki. Pero wasüru warüru jupanakasti aynist'atakiw jikxatt'asxapxaraki, munat markachirinaka. David Acolo fue la figura del partido, el arquero de Aurora. Jisa, el arquero de Aurora jupasti walja golanaksa jark'antawiraki, walja akasti anat'irinaka ya está juparuxa takintawipxaraki, uksa tuqisti jark'antawirakiw akaxa arquero de Aurora jupaxa. Fundamental por atajar cuatro disparos. Pusi takintawiw jupaxa jark'antawirakix, munat markachirinaka. También fue importante Said Mustafa. El arquero de Nacional Potosí fue un fundamental por atajar dos disparos de Aurora. Jisa, ukhamata jupapuranaka walpunraki ya está gol jaquntasiñ munapxarakïnxa. Janikiw khitisa jaqunt'asiwkapkiti, munat markachirinaka. El trámite del partido fue un reñido e intenso, con más nervios que jugó. Hubo dos amonestados, Jorge Marcos Andia y Tony Tobar fue expulsado. Jisa, khitinakatixa anat'irinakaxa ya está sinpacha ñanqhachxapxaraki, yaqhip anat'irinakar jupanakasa jaqsuta uñjasipxaraki, munat markachirinaka. Ukhamakiwa, akaxa pasiri sábado uka uruxa, anat'aw tuqutxa ya está walpuni anat'awinakampixa sarant'apxaraki, munat markachirinaka. Ukhamakiw yatisiraki, munat markachirinaka. Ukxarusti khitirakisa anat'awiraki akaxa Jorge Wilstermann versus Libertad Gran Mamoré. Jupanakarakiwa anat'awinakampixa sarant'apxaraki. Akasti Libertad Gran Mamoré ukasti janjamakiw sumanjama sarantkarakiti, kamachkarakiñäni, kunatixa ya está pasiri maranakanxa jupaxa janiwa división fútbol profesional uksa tuqinsa jikxatt'askarakini. Jichha marawa kachkatt'aniwiraki, jichhasti janjamakiw anat'awinakampixa sumanjama sarantkarakiti. Kunjamsa anat'awiraki uksa tuqitxa ist'awirakiñäni, jumankarakiwa jilata Grover. Otro partido más en la Liga Tigo, el conjunto de Wilstermann recibía en casa al conjunto de Libertad Gran Mamoré. La mejor defensa del torneo se enfrentaba contra la peor defensa, aunque en la primera mitad no sucedía nada en ninguno de los dos lados. Momento importante del partido, Panchito Rodríguez, que ingresaría para reemplazar al suspendido Aponte, pero duraría muy poco en el campo de juego porque se iría reemplazado en el minuto 5 por lesión. Papu Velázquez, que llegaba por derecha, al centro, el cabezazo de Ariel Nahuelpan, que fallaba el timing, por eso no podía darle dirección. Por aire lo intentaba Wilstermann, por aire respondía el conjunto de Libertad Gran Mamoré. Zazpe, segundo goleador del equipo, trataba de llegar, pero no podía darle condiciones a ese remate. Intentaba o empezaba a probar ahí el jugador uruguayo Amaral, el remate a saque falta, el desvío de la barrera y así, sin que ocurra nada más, finaliza el primer tiempo. En la segunda parte un poco más de lo mismo, aunque aquí festejarían algunos momentos Miguel de Mendoza con este cabezazo, pero la jugada sería anulada por fuera de juego del delantero paraguayo. Gran chance para abrir el marcador. Salida para el conjunto de Wilstermann, aguanta Nahuelpan, el pase de Rodrigo Amaral, que hasta aquí no tenía un solo remate a puerta, y este vale por más de uno. Tremenda bomba que termina rompiendo la portería de Marco Daniel Vaca, que ha tenido un buen partido gracias al portero de Libertad. Esto pudo haber terminado peor, porque aquí rompía justamente el cero Rodrigo Amaral, marcando su primer gol de la Liga Tigo. Este uno de los refuerzos que tenía para la segunda parte del año del cuadro aviador. Otra chance con este balón aéreo, cabezazo de Ariel Nahuelpan. Ahora sí encuentra la portería, pero también encuentra una buena respuesta del portero Marco Vaca, muy participativo siempre el delantero mexicano-argentino. Trata de salir en transición rápida el conjunto de Libertad Gran Mamoré. Esta ocasión el centro, pero que no podía tras el despeje del portero Pipo Jiménez. Gran partido, victoria importante para el Wilstermann. Tres puntos valiosos que retiene en su casa. Ukhamatwa anat'äwinakanxa sarant'apxaraki, akasti Wilstermann versus Libertad Gran Mamoré. Jisa, uksa tuqisti khitirakis atipt'awiraki, Jorge Wilstermann, juparakiwa atipt'awiraki. Mä gol jaqunt'awiraki, akasti Libertad Gran Mamoré ukasti, yasta janikirakiw jaqunt'añ, yasta atiwikiraki. Ukhamawa mä anat'äwin makipt'awayapxaraki. Yaqhipa yasta anat'irinakas sumanjamay anat'apxaraki, takintapxaraki, kunatixa yasta akaxa arquero ukanakasa jark'antawayapxaraki, ukhamatwa anat'äwinakampixa jark'antawayapxaraki, munat markachirinaka. Wali askirakiw khitinakasa uksa tuqir purt'awayapxaraki, akaxa hinchadas wilstermanistas, jisa, jupanakasti yasta kusisitaki sarqatasipxaraki. Kunatixa aka Jorge Wilstermann ukasti pasirinakanxa aynasatakirakiw jikxataskarakina, jichhasti yasta chilqtäwinakampiwa sarant'askaraki. Tabla de posición uksa tuqinsti, yasta akaxa suxtiri, yasta phisqiri uksa tuqinwa jikxatasiraki, munat markachirinaka. Ukhamakiwa sarant'ataskaraki anat'aw tuqitxa Copa, akasti Copa División Profesional uksa tuqitsti, akasti torneo local uksa tuqitsti. Ukhamakiwa anat'äwinakanxa qallant'ataskaraki, munat markachirinaka. Ukhamakiwa yatisiraki, munat markachirinaka. Ukhamata anat'aw tuqitxa yatxatt'awiraktana. Jichhasti purt'awirakiñäni khaysa anqaxa markanakaruraki. Kunatixa anqaxa markanakanxa anat'irinakaxa yasta anat'aw tuqitxa yasta walja uñch'ukitaraki. Yaqhip markachirinakaxa uksa tuqitsa yatxatt'añ munapxarakiwa. Jisa, kunatixa Astros anat'irinakaw utjaraki. Jisa, wali akasti yasta noticias uksa tuqitsti apst'atarakixa. Khitita, akasti mä astro argentino saraknawa, suma anat'iri. Jisa, argentino uksa tuqinwa mä anat'irix utjaraki khaysa Europa uksa tuqiruwa, jupaxa makipt'asinxa uksa tuqinwa anat'äwinakampixa sarant'askaraki. Jichhasti kunjamsa pasirinakaw aruskipt'askaraksnanxa, akaxasti Leo Messi ukasti anat'aw tuqitxa yasta jupasti khaysa Estados Unidos uksa tuqiruwa sarant'awayxaraki, uksa tuqinwa anat'äwinakampixa sarant'arakini khaysa, akasti khaysa tamanxa akaxa Inter de Miami, jisa, uksa tuqinwa anat'äwinakampixa sarant'awayxarakini. Pasirinakanwa mä presentación uksa uskt'awayxaraki akaxa Leo Messi juparuxa. Jichhasti kunjamakisa anat'äwinakampixa sarant'awirakixa. Pasiri viernes, jisa, ukururakiwa anat'äwinakampixa sarant'awiraki, uksa tuqinsti nayrïri yasta anat'äwinakamp qallantkasinsti, jupasti kunjamakisa anat'awirakixa. Jisa, akasti yasta payïri t'aqankasinwa jupaxa mant'awirakixa. Janiwa nayratpachxa mantkiti, jan ukasti payïri t'aqankasinxa jupaxa mant'awiraki, akhamata anat'awiraki, uksa tuqitxa ist'awirakiñän, uñt'awirakiñänsa, jumankarakiwa jilata Grover. Sí, señores, en marcha. Arranca el partido, ya están jugando en vivo para el mundo entero en la pantalla de Apple TV. Jean Salcedo. Buena esta, ¿eh? A Rotondi, sí señor, lo está marcando el jamaiquino Fry. Mire, Rotondi gambeteando, remató. Al poste izquierdo de Callender. Taylor no ha logrado meterse mucho en el partido y Miami encuentra juego cuando está libre Cremaschi, como aquí. Aquí la tiene el Inter, la tiene para el remate. ¡Gol! Lo consiente mucho Escobar, le da la oportunidad de recortar, saca un muy buen disparo que entra. Y eso que su equipo pasó malos momentos en el partido. Recordarás que llegó a la quinta, sexta fecha de Con las lesiones. Claro, difícil integrarse a un equipo. Aquí está el Brujo, le pega. ¡Gol! Jordi Alba por lo menos está en la nómina. Ya está, ya está. Inscrito, sí, señor. El tridente llega acá. Aquí está. La tiene Leo. Pasa Leo. Aquí está y lo define, lo define. El toque para José. No vale, no vale. Está adelantado. Hay que esperar. Se tardó en levantar. No, no, pero hay que esperar. Sí, pero la regla 11. Acomoda y acaricia la redonda, la número 5, el instrumento. Le va a pegar Messi. Aroma de gol en Miami. Aquí viene Messi. ¡Golazo! ¡Gol! El astro Lionel Messi debutó este viernes en el Inter de Miami en el minuto 54 y marcó un golazo a los 49 segundos del segundo tiempo. Con ello dio el triunfo de 2 a 1 al mexicano Cruz Azul, ukampirakiwa anat'awiraki. Akasti Inter de Miami versus akasti Cruz Azul, uka tamampirakiwa anat'awinakampixa sarant'awiraki, khaysa Estados Unidos uksa tuqinwa. En la jornada inaugural de la nueva liga, jisa uksa tuqinwa anat'awinakan, nayrïr anat'awinakampi sarant'askaraki akasti Leo Messi uka. Wali uñch'ukitaraki, walja redes sociales uksa tuqinwa mist'awiraki, kunjamsa anat'awiraki, kunatixa nayrïr anat'awinakanxa, jupasti yasta atipt'awirakiwa. Mä golsa jaqunt'awirakiwa. El capitán argentino recibió una enorme ovación de su nueva afición en el estadio DRV en Fort Lauderdale, norte de Miami, uksa tuqinwa anat'awinakampixa sarant'awiraki. Al saltar al césped cuando su equipo vencía por 1 a 0 a Cruz Azul, un gol de Robert Taylor en el minuto 44. Jisa, nayrïri yasta. Akaxa khitirakisa, akaxa golant'awirakixa, akaxa Inter de Miami. Ukxarusti mä empate ukampi sarant'awirakitayna akaxa Cruz Azul. Janikiraki qhipart'añ munkarakitayna. Ukatwa yasta mä cambio lurt'apxaraki, yasta payir t'aqankasinxa, aka Leo Messi jupaxa mant'awirakixa. En el segundo tiempo, después de ingreso del veterano mediocampista, yasta veterano kamsapxarakiwa, akaxa al español, Sergio Busquets, también debutante en este equipo de la MLS. Jisa jupanakawa yasta suma anat'irkamarakiwa jalljikt'asiwirakitaynax akaxa Inter de Miami ukankirinakax, munat markachirinaka. El técnico argentino Gerardo Martino, el Tata Martino, jisa juparakiwa nayraru irtaskaraki aka tamxa. Jisa jupasti, kunatixa mä pasirinakanxa anat'aw tuqitxa janikiw atipt'awikarakin. Ukatwa inasa yasta yaqha anat'irinaka uksa tuqir irpawirakchi. Ukhamata yasta yatxatt'ataskaraki, munat markachirinaka. El técnico argentino Gerardo Martino había dejado a ambos de inicio en el banquillo debido a que apenas comenzaron a entrenar a sus órdenes a inicios de esta semana. Jisa, juparakiwa kunkañcht'askaraki, ukatwa jupampirakiw yasta entrenamiento ukanakampisa sarant'askaraki pä anat'iri, suma anat'irinaka akasti, akaxa Leo Messi. Jisa, ukxarusti akaxa mä mediocampista akasti español, ukhamarakiw akaxa Sergio Busquets. Jisa, jupanakaw yasta sumanjama chhijt'apxarakix uksa tuqinxa. Messi apareció en el césped con la camiseta de suplente y tras ser saludado por celebridades con LeBron James sarakiw, se sentó en su lugar rodeado de Busquets. Jisa, walja markachirinakay uñch'ukt'apxarakitaynax, kunatixa yasta mä estrella jupax ukhamarakichixay. Ukhamatxa yasta jupaxa wali uñch'ukitaraki. Jisa, walja markachirinaka uka estadio uksa tuqiruxa mäkipt'awayapxarakitayna. Mä fiesta deportiva ukampiwa uksa tuqinxa mäkipt'awayapxarakix, uksa tuqinsti anat'aw tuqitxa uñacht'ayaraki aka Leo Messi jupaxa. Juparakiwa yasta mä gol jaquntawiraki, munat markachirinaka, ukhamakiwa ukuruxa walpinu yaqhip markachirinakasti uñt'asinxa yasta por akasti por alegría saraksnawa, kusisiwitxa jupanakasti jachaqt'asipxaraki yaqhipa akaxa fanáticos al deporte, ukhamaw utjapxarakistu. Jisa, jupanakaw ukhamata uñt'awayapxaraki, ukhamata yasta jachaqt'asiwayapxarakis, kunatixa mä gol jaquntawixa aka Leo Messi ukaxa. Mä tiro libre, jupaxa yasta uksa tuqinwa, jupaxa jaquntawirakix. Jisa, wali kusisita kunatixa, jupasa kusisirakiya. Jisa, yasta munata familiapasa ukankarakitaynaya, wawanakapasa. Juparuki yasta gol jaqunt'asinxa, Yasta qhumant'aniwraki, jisa askinjam ukhamata sarant'askaraki. Jisa walja periodistas, yasta kunaymani akaxa países saraksna uksa tuqitwa purt'awapxarakitayn uksa tuqir, jupanaka ukhamata uñch'ukt'awapxaraki, yasta walpuni jallallt'awapxarakisa. Yasta mä fiesta deportiva, yasta q'uq'unjanakaraksa uskt'awapxaraki walpuni, yasta jallallt'awapxaraki akaxa argentino anatk'iriruxa. Jisa ukhamata, jupasti nayraru sarant'askaraki munat markachirinaka. Jisa wali askirakiw ukhamata uñt'añaxa, kunatixa akaxa astro argentino ukhamarakichixa jupaxa. Yasta akasti 35 maranayxarakiwa. Mä qhawqha akasti pä maranakampispasa, ukhamat anat'äwinakampixa sarant'arakinixa. Janiwa yasta ukhamaxa, kunatixa anat'irinakaxa yasta akasti 35 marankamakiwa anat'äwinakampixa sarant'apxarakinixa. Yaqhiparakasti yasta akaxa 40 marankama, jisa ukhakama yasta purt'apxaraki, ukatxa jaqsutaki uñjasipxarakix munat markachirinaka. Ukhamakiwa anat'äw tuqitxa. Pachanikiwa anat'äwinakaxa. Jisa ukatwa saskaraksnanxa, khitinakas anat'añ munapta ukaxa, jisk'atpacha wakist'asipxañäni anat'añataki munat markachirinaka. Ukhamakiwa uka uruxa khaysa akasti Estados Unidos uksa tuqinxa makipt'awarakiwa. Mata yatxatt'awaraktanxa munat markachirinaka. Ukhamata yatxatt'awaraktana munat markachirinaka, kamachkarakiñäni pachaw purt'anxaraki, ukhamasti qharürurakiwa juk'ampi yatxatt'askarakiñäni kunanakasa utjaraki, kunatixa akasti wasürurakiw anat'äw tuqitxa utjawirakixa akaxa Superclásico, jisa Bolívar Stronger, Stronger Bolívar, jupanakaw anat'awiraki uksa tuqitwa yatxatt'askarakiñäni qharüru, ukhamasti nampisti qharürkamakipanay munat markachirinaka. Ukhamaw yatiyaniwayapxsma jutir wakichäwkama. Radio San Gabriel Digital.